Dezde Timor-Leste ukun rasik an to'o ohin loron, povu kontinua hakilar ba médiku sira. Kona-ba fasilidade, ha'u sente fasilidade agora daudaun sufisiente, tanba ami ba iha sentru saúde ida, postu saúde rua. Só ami iha problema ba iha rekursu. Tanba dezde ita ukun an ne'e, iha ami-nia postu Fatumea ne'e, médiku maka problema loos. Entaun daudaun ne'e médiku iha postu administrativu Fatumea, destaka de'it médiku ida iha sentru saúde. Postu saúde ne'e la iha médiku, postu saúde rua la iha médiku, i rekursu seluk, hanesan parteira, ne'e mós menus hela. Tanba ita iha ne'ebá populasaun kuaze besik ona ba 5000, ita daudaun agora populasaun iha 4695, maibé ita ho de'it parteira tolu, ne'ebé ne'e mós la sufisiente. Ne'e maka hanesan autoridade nafatin sujere karik ba ministériu relevante atu halo rekrutamentu karik. Remos ba rekursu ne'ebé mak destakadu iha postu administrativu ba to'o iha